Le malagueño gardait le silence. Quand l'horreur débuta, le matelot qui chantait son Espagne lointaine se tut soudain. Les battements des paumes s'arrêtèrent aussi. L'homme se leva, arracha son bonnet et, vibrant de foi, de tension et de reconnaissance, il entonna le cantique du soir alors que, triomphal, le soleil allumait sur la côte des teintes roses et de doux reflets aux orangers. Le Salve Regina trouva un écho sur les autres navires, dévotion tonitruante qui emplissait la mer et le ciel, rivalisant de discordance avec les cris des oiseaux tourbillonnants. Puis une vergue monta et développa sa voilure. Une autre la suivit, et une autre encore. La brise poussa les caravelles vers la terre offerte. Les hommes, au cœur serré par l'émotion, s'appropriaient du regard ce nouveau rivage qui semblait venir à eux au gré des courants et des vagues. Personne ne disait plus mot. On scrutait la crête de la falaise pour y surprendre une silhouette de guetteur, y distinguer une tour où, la nuit, flamboierait un brasier qui servirait de phare. On fouillait d'un œil soupçonneux la plage, peu à peu visible dans son étendue, pour y discerner une barque abandonnée ou des filets de pêche. Et rien ne se laissait apercevoir. Le pays dormait dans l'attente de sa découverte. Bartholoméo se leva. Il n'y mit aucune hâte. Depuis le jour qui lui paraissait si éloigné, où ils s'étaient rencontrés à l'auberge, jamais Chinito ne lui avait vu un visage aussi paisible. Le jeune homme resta appuyé un long moment au mât d'Artimon, puis, se retournant, « Le petit fruit rouge n'était pas du poison », affirma-t-il avec un demi-sourire. Chinito était trop absorbé par ses propres pensées pour comprendre le sens des paroles du malagueño. Il n'osa pas dire sa chimère envolée, mais il tenta de maîtriser un regret enfantin. « Je ne débarquerai pas au Catet en habit de soie bleue, » rumina-t-il. « En guenille, je serai comme toujours. Bah, no importa. » Vendredi 12 octobre 1492. La grève s'offrait à la vue, mais se défendait encore à grand renfort de vagues. Les rouleaux recouvraient un éparpillement de récifs à fleur d'eau avant de s'écraser en une confusion d'azur et d'écume sur une plage. La terre se trouvait à quelques centaines de brasses, au centre d'un tumulte que les Espagnols auraient volontiers bravé, tant leur impatience était grande de fouler un sol de nouveau. Christophe Colomb comprit le danger. « Nous ne pouvons nous approcher davantage, les couloirs sont trop étroits. Mettons les chaloupes à la mer, elles risquent de se retourner. Alors, allons-y à la nage. » Non. Le refus était sans appel. Un homme tenta cependant d'enjamber le bordage. Colomb posa sur son épaule une main résolue. « Cette terre va accueillir les envoyés des rois d'Espagne. Doit-elle voir arriver des nageurs aux allures de naufragés ? Nous aborderons en chaloupe, et pour cela, nous devons chercher un autre mouillage. » L'amiral, qui s'était efforcé d'apercevoir les Indes avant tout autre, voulait être aussi celui qui, le premier, y poserait le pied. Il avait revêtu un costume magnifique. Longtemps, l'habit avait attendu ce jour glorieux, soigneusement plié dans l'ombre d'un coffre. Ils jetèrent l'ancre devant une crique qui leur parut plus accessible. Le lieu était désert. À la limite du sable, des arbres se pressaient, si verts et luxuriants que des tornades les avaient parfois jetés à terre sans parvenir jamais à les tuer. Dressés, ou presque horizontaux, ils mêlaient leurs frondaisons et leurs nuages de fleurs dans un enchevêtrement qui était une barrière. Des oiseaux aux teintes encore plus vives que celles des fleurs sortaient du rempart végétal. Ils perdaient leur contour d'oiseaux en se posant sur des branches. Le bleu, le vert et le jaune de leur plumage, dissous dans les couleurs des arbres, les métamorphosaient en bouquets chatoyants. Seuls les révélaient encore des cris aussi disgracieux que leurs robes étaient éclatantes. Ils menaient grand tapage et déployaient leurs ailes dans une tranquillité si parfaite qu'on ne pouvait imaginer des hommes aux alentours. Les Espagnols essayaient cependant de déceler des présences cachées. Combien d'yeux les épiaient dans les fourrés ? Qu'allait-il surgir de ces fleurs et de ces branches ? Chaque caravelle mit une chaloupe à la mer. Et l'instant espéré se produisit. Chinito faillit n'être que le spectateur laissé à l'arrière. Ils ne pouvaient pas monter tous dans l'embarcation. Quand l'amiral et les notables eurent pris place, et les rameurs une fois assis sur le banc de nage, les autres restèrent sur le pont. « Tu sais nager » demanda Bartholoméo entre les dents. « Pas bien, suis-moi. »
Il piqua une tête dans les rouleaux. Chinito le vit disparaître sous une lame vert-bleu translucide, comme une gemme, et reparaître en crevant l'écume. « Attends-moi !» Un petit prince en soie bleue glacée ne débarquerait pas au pays des merveilles. À sa place, une vague jetterait sur la grève un chiot étourdi. Le sentiment d'être parvenu au point où il allait perdre une amitié silencieuse mais sûre poussa Chinito à la hardiesse. Yeux clos, nez pincé, entre le pouce et l'index repliés, il sauta. Il s'enfonça dans cet univers qu'il avait tant redouté pendant que le navire suivait sa route. Allait-il remonter ? Il lâcha son nez pour agiter bras et jambes en un désordre qu'il ne maîtrisait plus. Poitrine bloquée, autant par l'angoisse que par la pression environnante, il sentit pourtant qu'il regagnait la surface. « Bartol !» Autour de lui, d'autres corps se jetaient à la mer. Christophe Colomb débarquerait en habit de parade, mais il serait escorté d'hommes sortis des flots, comme des rescapés. « Dépêche-toi, il y a peut-être des requins !» Il n'avait pensé qu'au danger de la noyade. Les histoires entendues à bord lui revinrent en mémoire, tous les récits qui parlaient de jambes arrachées, de bras sectionnés par deux mâchoires monstrueuses à double rangée de dents. La panique le prit. « Sois calme !» conseilla le malagueño en se coulant près de lui avec l'aisance d'un poisson. « N'aie pas peur, je reste avec toi. » La vague l'abandonna, comme ces méduses qu'un paquet de mer jette sur le sable, flasques et amorphes, livrées aux oiseaux et au soleil, recouvertes parfois d'une langue d'eau, qui pourrait les reprendre, mais les roule avant de les laisser définitivement. Pour les méduses, c'est la mort assurée. Pour Chinito, c'était la vie sauve. Il demeura à plat ventre, le nez dans le ressac, tantôt étouffé et tantôt respirant au gré des déferlements, jusqu'à ce qu'il eût ramassé en lui assez de courage pour lever la tête. C'est ainsi que Pedro Alvarez, à 14 ans, découvrit l'Amérique. Il vit Christophe Colomb sortir de la chaloupe, l'étendard haut, brandi, frappé de la croix verte et des initiales couronnées des souverains. Martin, Alonso Pinzon et Vicente Yanez sautèrent après lui. La mer éclaboussa la bannière royale que chacun d'eux tenait pour encadrer l'étendard. Au pied des rameurs, sous les bancs, les armes dormaient, pour le moment inutiles. « Grâce soit rendue à Dieu !» clama le navigateur exaucé. « Cette terre, de par l'étendard planté, est désormais chrétienne et espagnole. Je le dis au nom de leur majesté Isabelle de Castille et Ferdinand d'Aragon, les rois catholiques qui en sont maîtres. » Joignant le geste à la parole, il ficha l'étendard dans le sable, puis, devant son escouade aux allures de forban mouillé, la voix affermie, les yeux au ciel, il ajouta « De par la volonté de nos très grands souverains, je suis vice-roi des Indes et amiral de la flotte qui franchira bientôt la mer Océane pour le plus grand avantage de la Sainte Espagne. » Il ménagea une pause, des perroquets criaillaient dans les branches, les palmes doucement se balançaient. Enfin, se tournant vers les flots qui l'avaient conduit en ces lieux et les prenant à témoin dans son rôle devant l'histoire, le nouvel amiral déclara qu'à partir d'aujourd'hui et pour toujours, en remerciement au Seigneur de gloire qui a permis une action aussi étonnante, cette terre se nomme San Salvador. Des vivas partirent en même temps de toutes les poitrines. « Vive le vice-roi! Vive l'amiral! Nous te jurons obéissance, Seigneur Colomb, sur cette terre et sur le pont de nos bateaux. Deos gracias! » Les Espagnols baisèrent le sable à genoux et remercièrent le Seigneur en une oraison ardente. Chinito, immobile dans le battement des vagues, caressé par cette eau qui n'était plus un danger à l'abri de la crique où mouraient les courants du grand large, contemplait la scène sans oser s'y mêler. Ces hommes prosternés lui rappelaient les morts, heurtant du front le sol de Grenade lorsque des minarets tombaient l'appel à la prière. Christophe Colomb se releva le premier. Déjà, les équipages louchaient vers les fruits pendus aux branches parmi les fleurs. « Rodrigo Sanchez, dit l'amiral, vous en rendrez témoignage, et vous, Rodrigo d'Escobedo, qui êtes notaire, prenez-en acte ici même, afin que nul ne soit en mesure jamais de nous contester cette part du royaume. » Le seigneur d'Escobedo eut juste le temps de tracer, au bas de l'acte posé sur un genou osseux, sa belle signature ornementée. Il resta la plume levée. Les feuillages d'un coup s'étaient ouverts. « 20,
30 silhouettes en avaient jailli, qui se tenaient immobiles, à 2 pas de l'abri des arbres. Chinito se ramassa en boule, conscient de n'avoir aucun moyen de retraite capable de le sauver. Bartholoméo étendit sur lui une main protectrice. Ne bouge pas. Les hommes qui avaient sculpté le morceau de bois repêché prenaient figure. Ils étaient beaux et jeunes. Leur corps, entièrement nu, avait le poli lisse et brun de l'olive mûre. Quelque chose de gracieux dans leurs attitudes, allié à des muscles qui leur faisaient le ventre plat et les épaules larges, leur donnait encore des postures d'animaux surpris à la lisière des bois. « Los indios !» s'écria quelqu'un derrière l'amiral. Vicente Yanez dégaina son épée. Le mot rebondit, repris par tous, frappé d'incrédulité malgré l'évidence. « Los indios !» Dès lors, ils furent les Indiens. Ébahis par le spectacle qui se déroulait sous leurs yeux, ils regardaient tour à tour les caravelles posées sur la houle comme de grands oiseaux, et ces êtres plus qu'étranges surgis dans le petit matin. « Ils ne sont pas armés, » chuchota Bartholoméo à Chinito sans le moindre mouvement. « Ne crains rien. On dirait qu'ils nous imaginent tomber du ciel. » Pensa le garçon, de plus en plus rassuré par leur attitude pacifique. Un Indien se risqua à bouger. Il s'accroupit d'abord, comme pour voir sous un angle différent les créatures pâles, au corps enveloppé de surprenantes feuilles de couleur. Puis, se relevant, un sourire crispé sur sa face imberbe, il progressa à pas glissés sur le sable. Rodrigo d'Escobedo trempait sa plume dans la corne de bouc qu'il portait à la ceinture et écrivait une suite éperdue au procès-verbal de l'événement. Son écriture, à contre-cœur hâtive, couvrait la page. L'Indien s'approcha, fasciné par ce qu'il prenait visiblement pour de la sorcellerie. Ses yeux ne quittaient pas la plume d'oie qui grattait, traçant des lignes noires. Puis il se retourna vers ceux de sa tribu. Les jeunes sauvages, libérés de leur crainte, se précipitèrent. Ils semblaient danser, tant ils témoignaient de joie enfantine. Tous, ils voulurent voir les pages zébrées de magie, et, quand la dernière passa de main en main pour recevoir les différentes signatures, ils lui firent escorte avec des airs ahuris, des rires et des yeux brillants d'incompréhension amusée. Très vite, leur intérêt changea d'objet pour se porter sur les vêtements. Ils frôlèrent du bout des doigts les pans des justes corps, les aigrettes mousseuses et même les chemises misérables. Le bel habit de colon faillit y perdre son ordonnance parfaite. Tiraillé, pétri, palpé, caressé, il allait être mis en pièces quand son propriétaire, désespérant de communiquer par le langage, appela un matelot qui transportait un sac. L'amiral retira de ce sac une clochette de cuivre à laquelle l'air salin avait laissé quelques reflets brunis. Il l'agita d'une secousse brève. 3 petites notes s'envolèrent. Elles étaient comme un lointain écho des monastères d'un pays qu'ils avaient laissé, au bout de tant de lieues marines, un appel grêle et dérisoire parmi les cris d'oiseaux et le roulement des vagues. Une autre secousse, 3 notes de nouveau. Colomb savait entretenir l'attente. Le plus aventureux des hommes nus mordit à l'appât. Son visage exprima une curiosité d'enfant qui se mua très vite en convoitise un peu apeurée quand se fit entendre, une fois encore, la petite musique. Un tintement endiablé vainquit ses résistances. Christophe Colomb éparpillait à bout de bras les bruits argentins et factices d'une civilisation bâtissant volontairement un marché de dupes. L'homme portait un minuscule éclat d'or accroché à un anneau qui perçait la cloison de ses narines. L'amiral tendit la clochette. L'Indien la prit avec 1000 craintes, l'une après l'autre vaincue. Ses compagnons resserrèrent le cercle. Il ne voulut pas être lâche devant eux. L'objet à hauteur de l'oreille, il l'agita. S'ensuivirent 2 notes timides, un sourire étonné et ravi, une succession d'autres notes, un mouvement de joie dans le groupe des curieux, puis un tintinabulement interminable accompagné de grands gestes. Quand l'agitation retomba, Colomb toucha du doigt le fragment de métal précieux qui pendait au nez du jeune sauvage. Les rites du troc furent compris sur ce sol que jamais marchand n'avait foulé. L'homme ouvrit l'anneau et donna la pépite en échange d'un peu de musique de cuivre. Alors, du sac sortirent des splendeurs, des perles de verre à poignées, jaunes, bleues, rouges comme cœurs de pigeon, vertes comme un matin des forêts,
irisé tel un arc-en-ciel, aussi limpide que le lagon, d'un mauve d'aurore délavé, rose, noir de nuit. Des cris admiratifs saluèrent ce prodige. Christophe Colomb faisait cascader les verroteries d'une main dans l'autre. Éblouis par tant de couleurs mêlées dans une surnaturelle transparence, les Indiens, qui vraisemblablement ne possédaient rien, ni champs, ni troupeaux, ni armes, ni vêtements, ni parures, à l'exception de la pépite offerte, apprirent en un instant à convoiter d'illusoires richesses. Bartholoméo posa la main sur celle de Chinito, à demi enfouie dans le sable. D'une pression fugitive, il exprima ce qui ressemblait un peu à une sorte de chagrin au moment d'exécuter sa décision. Une vague vint recouvrir les deux mains réunies. Lorsqu'elle se retira, Bartholoméo avait déjà tranché le lien d'amitié. Chinito le vit traverser la plage. Il avait bien choisi son heure. Espagnol et indien était trop occupé pour lui prêter attention. Il atteignit l'oreille des feuillages. Il ne se retourna pas. Les branches se refermèrent sur lui. Une pluie de pétales marqua l'endroit où il était passé. Un homme bleu, comme l'horizon, s'éleva au-dessus des palmes. Chinito comprit qu'il ne reverrait plus son ami. Il reviendra ce soir, se répétait-il, pour entretenir une illusion qui, pourtant, ne le trompait pas. Quand il aura exploré le pays, il comprendra qu'il était fou de vouloir nous quitter. Une boule de tristesse de plus en plus dure démentait ses idées réconfortantes. Mais Chinito voulait repousser sa peine jusqu'au soir. Alors seulement il s'y abandonnerait. Avant, il fallait vivre la journée qui promettait d'être riche en rebondissements. Une envie de s'enfoncer à la suite de Bartholoméo le taraudait. Il avait quitté la frange de sable battue par les vagues. Assis parmi des débris de coquillages, à quelques pas du groupe qui ne se préoccupait pas de sa présence, il lui aurait suffi de 4 ou 5 enjambées pour gagner la lisière. L'odeur des végétaux pourrissants lui remplissait les narines, mêlées à celles de la mer. Les pluies chaudes et les soleils moites corrompaient l'excès de plantes, attaquaient les limbes et les bois, coulaient la mort dans les nervures engorgées, noircissaient, putréfiaient les tiges pour faire surgir de cet amas en décomposition des fleurs qui s'élançaient en guirlandes, dévalaient jusqu'à terre, enivrées d'un humus aérien et armées d'une vitalité de grande dévoreuse. Un événement subit décida du sort de Chinito. Il resta. Vincente Yanez gardait l'épée dégainée, jambes écartées, poings armés, tête haute afin de ne rien perdre de taille. Il semblait posé pour les illustrations futures de cette rencontre historique. L'acier nu brillait sous le soleil. Son éclat attira l'Indien téméraire. Le jeune homme saisit la lame à pleine main et la lâcha aussitôt. Le sang jaillit d'une entaille profonde. Il se chercha un passage le long des doigts écartés, puis, goutte à goutte, tomba. Les indigènes reculèrent épouvantés. Plusieurs eurent le réflexe inné de toutes les survies précaires. La forêt les absorba. D'autres, le front contre le sol, exprimèrent leur soumission au dieu porteur d'un bâton étincelant dont le contact pouvait donner la mort. Leur joie s'en trouva atteinte d'une blessure de méfiance. Les 3 capitaines laissèrent les chaloupes sous bonne garde et, suivis du reste des équipages, entreprirent une reconnaissance. Les braves autochtones avaient déjà oublié l'incident de l'épée. Ils conduisirent les hommes blancs par des sentiers où l'on ne pouvait marcher à 2 côte à côte. Chinito prit place au milieu de la file. Il était partagé entre l'émerveillement et la crainte. Rien ne correspondait à l'image qu'il s'était faite en écoutant l'amiral ou en rêvant par les longs soirs de Bonace. Où étaient les villes grouillantes du commerce des épices? Les rues bariolées de manteaux éclatants, d'armes ciselées, de bijoux et de palanquins. Il avait attendu des caravanes de chameaux, des chevaux bais aux selles incrustées de joyaux arrachés à des montagnes inépuisables. Son esprit avait imaginé des balcons clos de treillis de nacre pour dissimuler des beautés indolentes et recluses, des jardins auprès desquels ceux de Grenade n'auraient été que rustique pauvreté, des cloches d'or remplissant l'air du soir d'une musique d'ange. Au lieu de cela, il marchait derrière des hommes nus, qui n'avaient que leur beauté pour toute richesse, dans une forêt où la main humaine, en aucun endroit, n'imposait longtemps sa marque. La nature ici était souveraine. Parce qu'il avait 14 ans et que l'or ne représentait pas pour lui une nécessité première, Chinito oublia les fastes supposés de Cipango et s'émerveilla
de ce qui l'entourait.